Nihin nu le pa thlacampiaknak, upat peknak, khattelei in thluachuah kan i laknak ni a van si. Hi ni le caan hi kan Kawlram vawlei cung kakip ah July thla ahhin an zul ceu, an tuah ceu i din ramdang lei in ka van kir lei ah Tanphu ah khin nu le pa puai kha ni 26 ni kha aa ṭaihsan i ka telpi hna. Cu khawh cun kali kan ran phak tikah Maina ah khan kan rak tuah. Rianphit ting da pawl he miba saya ating tiphun he khan thluachuah laknak kha kan rak tuah. Inn nihin ah cathedral ah caan ai rem i a zici ngaimi thlarau nih rawl bantuk ti bantuk a duhmi ni le caan a si. Miba rigu Jude law nu le pa upat u timi Pathian nawlbia khi kan Bible thiang nih sangpi ah a chiah. Nawlbia pahra kan zoh tikah amah Pathian kha upatnak, zumfelnak, amah muisam in zei thil dang hmanh nan biak lai lo timi nawlbia pakhat pahnih pathum hnu ah nu le pa upat u ti si. Mazia cun nawlbia pahra ah khin Hitalei in Pathian lei caah pekchanmi a dang a tangmi minung karlak ah cawlcannak, thudirnak, vawlei mi hmai ah Pathian mi hna nih Pathian fanu fapa bantukin kan cawlcang khawhnak lai zeitin kan nun lai, kan ṭhu kan dir lai, kan chim kan rel lai timi Pathian nawlbia pahra kan ti lenmi cu si. Cucu Bawipa nih a thimmi Pathian miphun thiang hna kha a rak pek hna. Vawlei cungah ho miphun hmanh pek a si lo, nanmah lawnglawng hi pek nan si tiah Baibal nih cun a chim. Ma cucu a hlei a hluat in a dawtnak cun Hi vawlei mi vialte khi Abraham sinah biakamnak a rak tuah bantukin nanmah sinin thluachuah ka pek hna lai timi Pathian biakamnak he pehzulh in Pathian thluachuah vawlei ah a kalpitu hnga ding i miphun thiang kha khi nawlbia pahra nih a sersiam lam a hruai. Mah vial um hlah sehlaw Mi dangdang bantuk Pathian thei lomi lawki min bantuk selaw Pathian nih cu hna cung in rian a ṭuan kho lo. Thluachuah zong a luangter kho lo. Macacum a zummi, a felmi, a miphun hna a thim hna. Khi miphun thiang hna nih khi rian kha nihin tiang in dirpi a si. Abraham le a tefa hna kan vun ti tikah Abraham in David in Jesuh chan tiang khi si. Nihin ahcun kanmah hna tel in vawleipi hi thluachuah luangternak ti pipe kan ti lai ma thluachuah a luangnak horkuang an si. Kan ṭhu kan dir kan kalnak khoika paoh ah thluachuah phawttu, thluachuah kalpitu miphun thiang ဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းကြီးတော်ကိုတည်ဆောင်ဖြန့်ချီသောလူမျိုးတော်အဲ့လိုဆိုရမှာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီထဲမှာမှဒီနေ့မိဘတို့အားယူသေးလို့ဒီမီနီကန်ဖန်တိကအသူကန်ချင်းမီ thluachuah phortu thluachuah thentu vawlei ah Pathian aiawh in a thluachuah a phawttu tina zawn ah nihin kan tuahmi thil hi မိဘများပွဲနေ့ကိုထွတ်ထိပ်အကောင်းဆုံးအယူသေးဆုံးထိုက်တန်ဆုံးပြုလုပ်ခြင်းသည်ဘုရားသခင်ရဲ့လူမျိုးတော်ဖြစ်ခြင်းကိုထိန်းသိမ်းတယ်စောင့်ရှောက်တယ်ကာကွယ်တယ် quality control အရေးချင်းတဲ့ခါမနင်းတဲ့င် a siter ṭhan. Maca cun ni nu le pa ke hram ah kan kir ṭhan. မိဘတို့ရဲ့အတွေ့မိဘတို့ရဲ့ဆန္ဒမိဘတို့ရဲ့ခြေရင်းမှာပြန်ပြီးတော့နေရာယူထားတဲ့နေ့ရက်ဖြစ်ပါတယ်။အန်ဒူတွန်မီအန်ချင်တွန်မီအန်စရူသာတွန်မီဖနုဖပါလင်ဟာချာအဟေတျာ chun man an man tawnmi hna vialte khi kan ruat ṭhan hna, thar kan chuah ṭhan hna. Cu vial cu Bawipa sinah thlacam in kan pekmi cu si, kan pekchanmi cu si, kan raithawinak cu si. Cu vial ah khan Pathian a lawm, Nin Baibal te hi tlawmpal vun chim chin hi law Solomon nih thluachuah a hal tikah Bawipa aa lawm a ti. Hal a thiam. Nin Solomon nih thlacamnak cu kan vun theih bantukin zeidah thla cam kan ti tikah Bawipa nih cun zeidah kan pek lai ka hal tuah tiah a ti. Amah nih maw Bawipa ka Pathian nangmah nih na salpa hi ngakchia te ka si ko nain ka pa David hmun ah siangpahrang ah na ka ser cang. Keimah cu zeitindah ka chuah lai i zeitin dah ka luh lai ti a hngal lomi ka si, ngakchia te ka si rih. Cun na salpa hi nangmah nih na thimmi miphun ngan an tam lei i rel cawk lo le zeizat an si hngal cawk lomi hna lakah hin ka um. Cucaah na mi hna i uk khawhnak caah a ṭha le a chia kha ka thleidan khawh nakhnga na salpa hi hngalthiamnak lungthin ka pe tuah ti si. Thlacammi khi Bawipa aa lawm ti a ti. Maca cun nihin thla kan camnak le thil kan tuahmi hi a thlarau rothil a kul tung a chiahnak kha Bawipa aa lawmtermi phun si ve. Na ka hal thiam caah kaa lawm kan pek a rak ti. Solomon fimnak cu Baibal nih thlanglei Jentail siangpahrang nu nih lamhlatpi in Solomon phungbia ngai awkah a phungchim ngai awkah a fimnak i lak awkah a ra i a rak ngai timi kha kan Bawipa Jesuh zong nih phung a chim lio ah Solomon nai a ngan deuh keimah nih man kan chim i nan thei lo nan zul lo a rak ti bang khan Solomon fimnak cu ani a chan ah Pathian nih a rak pek taktak ko. Cu vial he nih hin kan thil tuahnak ah khan Solomon cu hodah si? Foi le tawi tein kan ruah tikah David fapa a si. David cu hodah si? Atu kan chim lio lengmang mi Pathian mi phumnak kemmi, a hrammi, a kakuaimi, a sawngsiaumi, a hruaimi, mi lian mi ngan Pathian i thluachuah phortu Pathian i ṭhawnnak teinak a phortu a rak si. Maca cun a fapa zong nih a thlacamnak a thiam. Cu belte cu hi hna kong kan vun chim tikah Solomon cu dusa tein a pa i timnak lam a pial sual timi zong hi nin langhter awk a ṭha. Zeitindah Baibal Thiang nih a langhter kan ti tikah Siangpahrang pakhat a ngan hlei khat a hram thawh ah khin pakhat in kan vun rel ahcun zeidah kan hmuh? Solomon i thadernak kong si. Mi lian mi ngan a pa i ro le a siangpahrang sinak pek a rak si i aa thawhka ahcun a ṭhawng tuk, a fim tuk. Cu vialte cu dusa tein khoika lei dah a kal kan ti tikah Pathian nih na tuah lai lo a timi lei ah lam a rak pial. Cu zei na si? Ramdang mi hna i biaknak ti si. Miphun hna i nupi ṭhitnak kong si. Mah khin na ṭhit ahcun dusa tein an Pathian hna an rapi lai i Pathian lunglawmter khawh na si ti lai lo timi khi dusa tein Solomon kan a kong kan rel tikah nupi bak ki zasari ti a si. Jentail khuadang ramdang lei in a rami lawngte. Mah vial khan a thadernak pi kha Baibal nih a phuang. Cu vial he a nupi hna i biakmi Satan biaknak pi kha fing le tlang kip ah a rak tuah. A nupi hna ana khan a rak tuah. Mah hi Pathian nih cun biaknak ṭheng cu keimah nih kain a si lai kan tinak hmun lawng ah tuah a si lai timi nawlbia khi a rak zul kho lo. Bawipa Pathian nih a miphun hna lam an pial lai khi a theih. Mah caah cun amah thimciami hmun le hma ah biaknak ti si. Hmun dangdang ah an tuah lai lo ti si. Duhduh in tuah chommi a rak lut sual lai ti a phan. Cu ve bantukin a dangdang a thianghlimmi Pathian biaṭheng ah anmah i tuah chawmmi serchawmmi thil tampi a rak lut lai ti theih cia. Cu vial he thluachuah an sung chih sual lai timi phan. Mah ruangah nawlbia keimah nih ka zawn ah nan biak lai ka tinak hmun lawnglawng ah ti si. Cu vial he kan kan theih bantukin Baibal cahlun ah Solomon in biaknak a rak pal ruangah Hnu ahcun Syria ralkap pawl nih sal an kalpi. A von um ṭhan BC 50 le kum ruk le rian hrawng pawl ah Babylon ralkap pawl nih an ra ṭhan, an kirpi ṭhan, sal caan ah an kal. Maw an ti i Zion hna an ngai, an i ngaihchih. Dusa tein Bawipa nih an ngaihchihnak kha ngaihthiam hna i an ram ah a rak kir ṭhen hna. Ti hna khi Pathian miphun hna i can sau ngaimi an khuatlawnnak pi ah kan hmu hna. Ei, mah kha cu va chia rih. Abraham Daiwei e chun man kha fapa Solomon nih design a chuahpi kho lo tinak zawn te ah ramdang salcannak dantatnak Bible nih a langhter. Nihin kan nu kan pa hna hmailei an ṭhu, an thinlung chungah khin Abraham lungput an ngei. Daiwei siangpahrang pa i lungput rum ngaipi an ngei. Daiwei ye Jesuh che Abraham ye ဘုရားသခင်ကတိထားတော်မူသောအသွင်အသင်နဲ့အနာဂတ်ရဲ့သူ့လူမျိုးတော်တွေရဲ့ design ပုံစံ an hmuh chun dih. Mah ruang khan Pathian nih kal ti an kal ngam, ka hin um an um ngam, na fapa ka pek pakhat lawng te ka pek a pek ngam. Pathian timhmi kha an zum ngam, an i tlaihchan ngam. An phan rih lo na tein zumhnak in an rak khawh, an pom khawh, an zul khawh. Solomon tu cu a tlau. Nin kan chan ah kan pi kan pu hna le kan nu kan pa tar hna pawl thinlung kha Abraham le David hmun ah kan chimh. Biatak zong si ve. Nihin nu le pa nakin nan ngai tikah a lai pa cu a pum ti lo hei ti hna. A upa bik pa cu an nu he khin an i vei hnu ah a hme lio ahcun tia tho a rak si dak kaw. Siangbawi gospel hmanh a rizuk bal mi si. Fel tuk. Atu ahcun ei timi te hna. Bible thalang pia kan zoh tikah khi hna pawl kha an i lang ve. Nu le pa mithli an thinlung chungin a luang. A dangdang sungshong hmuh vawlei ah a um ko nain an dawt bikmi an fa nu an fapa hna zumhnak an pial tikah nun thi ah an thi. An nun ko bu khin an thi ko an ti ko lai. Veikhat Kawlpa Miao Kai ah khin a fanu nih a zam tlangval pa a dawi, Pathian biak lomi a dawi. Mah lio ah khan a va kal i a thei le cangka a tu pa khawng long pi khi thi dar a va tum biakinn ah an lau di ho dah thi a zawmi zong kan khua um lo an va tli tikah ka fanu a thi cang ti si. Zeitin an ti tikah a zaw zong kan thei lo an ti tikah a tli mipa a zul cang a thlarau ah a thi cang a rak ti bal mi khi khipa tu cu a piah ta ti ko sih kan si ve tawn. Maca cun ni nu le pa kong kan chim tikah nihin sudang in cun a dangdang tampi khi a um ko lai nain zumnak kong ah si deuh. Kan pitar, kan putar, kan nu, kan pa hna nih an rum cemmi cu phaisa lei kha si lai lo. Laitlang ah cun har tuk. Inn le lo kong zong kan chim kho lai lo. Kan pam tuk. Kan sifak tuk. Cu belte cu zumnak ah khin khitalei America maw, Australia maw, Mirang pawl maw kan nei ve hna. Rum ngai in, ṭhawng ngai in, muidaw ngai in kan ngei hna. Mah hna khikhi ral a ngei tikah nu le pa pawl i thinlung ah a sang cemmi lungreitheinak, aa riat cemmi thilrit a ai cang. Zan an hngilh kho lo, an kaa thaw ti lo. Duhsah tein an thasam an a der. Biatak thlarau mi hna kong ah mah khikhi nih Bawipa Jesuh zong nih nihin phundang in a kan cawnpiaknak ah vancung pennak kong cu e lungvar bantuk sui bantuk a ti. Mi hna i ngeimi lei lo ah an hmuh tikah a khuh ṭhan a ti, a thup ṭhan ti ko seh. A va kir zawzawk i a ngeimi thil vialte a zuar dih. A zuar i na lo kan cawk lai tiah sui le lungvar umnak lo hmun kha a cawk ti kha si. Mah mi lo kong si lo, vawlei kong si lo, sui zong si lo, lungvar zong si lo, zumhnak kong si. Nihin nu le pa pawl nih khiti khin harnak tampi lakah hlanlio RC Khrihfabu te hna a rak phan ka cu maw ai Satan biaknak an rak ti i mah lio chan i nu le pa nih RC an rak lutmi khi inn le lo e va zuar ti khi si na lo in hmaichia ngai tein pawng lakam nih cu e khai tinak pawngkampi he mawhchiatnak le sualpurnak pi he an rak cohlan mi khi va kal i va zuar i va kal tak in hi talei i lungvar pi kha arasi zumnak kha an rak tlaihnak kha si an rak pawmnak kha si an rak cohlannak kha si makhan in kan Bible si makha van si tikah nihin kan i chanthar lei pawl nih khi hna lungvar kong kha chan tiluan nih mit a cawter tiah Korin pali pali ah mithiang Paul nih ralringnak a pek bantukin kan hmu piak kho ti hna lo. Ai ce a puai ning tiah an thinlung chungah zei kan ti lai e kho ti ko seh pe tin dan tha re khana khana ve cu belte cu kan thei piak kho hna lo timi kha nihin a puainak a si. Inin kan hmai ah kan hmumi kan pi le kan pu hna kha kan zoh tikah Khitalei khi automatic a kan hmuhter. Mah khi khi dai tein ai phuang. Mah pi khi piantan ne to yopung hlua pakhat ah nihin an ni le an chan a phan tikah fale hna nih kan hmu hna kan ruat hna a tharmi determination an timi sungphiat chan lei ah level kan i thlen ṭhan. Cu vial kha kan Bawipa Pathian sinah nihin mithiang Paul nih Rom cakuat ah kan thiam lo, kan tha zong der. Cu belte cu thlarau nih a kan bawm i thil ṭha kong kha thlacam kan thiam ve ko e a ti. Ka pa, ka pa kan ti i thlarau hruainak in thil ṭha lei tete khi a chetchel ti ko sih. Kan phan tawn hna. Rian a ṭuan Thlarau Thiang nih. Cu vial in kan nu le kan pa i an nunnak chung, an thlarau chung, an lungput chungah va lut in thil a sining kha hmuhnak a si. Khikhi thlarau a si. Cu vial hi biatak tein kan vun hal tikah Din Solomon na thlacamnak ka lawm Bawipa nih a ti bantuk khan pek zong a rak si bantuk khan nin kan nunnak ah kan khuatlawnnak lam hlapi ah nu le pa sinin Pathian nih pekmi vawlei nih pek kho lomi nin Bible thiang in cun sui bantuk lungvar bantuk timi khi kan ca a si lai timi kha a si. Donghnak ah vancung pennak cu surcher pa nih rili chungah surchet a chuahpi i a ṭhami nga santlai lomi nga ṭhen a thim timi kong si ṭhan. Nin cu vial kha Pathian bia nih a kan chap a kan chim cang. Shema along kuro i alu sanda mi bari ye mi ta su ye phia shin ye chezu ro atwa tabo tia cha bia bi. Mah khi kan thiam kan lak khawh ahcun nihin nga a ṭhami le a chiami thimnak kong khi ṭih her ti lo. Cu belte cu Bawipa cu a tazami a si a kan ti bantukin thimnak caan le danta caan le thluachuah pek caan khi nihin Bible nih a langhter. Jesuh cawnpiaknak a si. Kannih tu cu a ṭhami nga nihin cawkmi manfa ngei in nu le pa pi le pu pawl nih hmaichia tein pawan cima mian hna nge nge kali ne ke ye chi mia sua ne hnein tong in kali ne an rak lutmi hram an rak thawkmi atin do yung ji che khi vialte kha nihin Bawipa sinah lawmnak he tharchuah usih. Bawipa sinah pekchan ṭhan hna usih. Kan nu le kan pa thluachuah tling tein kan pek ko law timi nihin misa raithawinak i hrawm hna usih. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.